Cek. Woi, berhenti. Gua bilang berhenti, berhenti. Ini ada yang udah pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua. Gak tau sini lagi ada acara. Iya, gua paham. Paham, paham, lu budek. Oke. Kalau kagak budek dengerin pantun gua nih. Namanya gua bilang tukang ojek banyak cerita. Bilang sini makan udah ya, selalu dibangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gua kudu sopan dan rame-rame bikin ngagetin. Iya bang, sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya Yasin selalu dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang namanya budaya Yasin selalu dibangga-banggain. Tapi budaya kita sendiri gak pernah dilestariin. Oke, kedatangan ayah yang bang yakin yang gue bersaudara Muhammad ini, ayah besar keluarga minta dimaafin. Ngomong apa sih lu? Dimaafin. Lu jauh-jauh dari posisi mana? Iya. Iya. Lu jauh-jauh dari posisi mana? Jadi satu dua ya. Soalnya lu. Jadi udah kesan. Iya. Bang, yang gue bilang soal maksud apa? Jauh-jauh kalau yang jauh kalau ini anak kamu sih pengen tahu, pengen nanya apa maksud tujuan kadang-kadang dari kemana? Emang kan dia tahu. Lu sih mau ngapain masa? Emang kalau kita mulai dekat dengan orang tua, ini ayah sama bapak bersama orang tua udah ada maksud barang tujuan. Ini macam sama gue ada tujuan. Iya. Apa tujuannya apa? Emang kalau kurang ada juga dari kalau ngomongin berarti udah lari. Kalau kita lari kalau ngomong berarti yang kemana? Suara siapa sih? Suara siapa? Pertama suara siapa? Bang, kurang aja bang. Iya. Kasih yang mulia. Apa ini? Apa baik bang? Gimana? Oke, iya bang. Apa baik bang? Lu nanya kayak gue takut lu. Ini mau dalam? Iya. Dan juragan ya, kagak salah dari rumah ini, tapi nggak ada kunci. Kagak salah juragan di kemari, tapi minta dari kunci. Bapak ya. Bang, kalau lu rumah tangga kerja cepetan atau begini aku benerin. Kalau anak-anak ngerasain bunyi, kalau udah gue capek malam ini. Saya nembak bapak. Oh, jangan pakai kawan. Udah bang, sebutin lah, ada persoalan. Iya. Bang, jangan dulu kita datang di sini. Ada yang di bulan sore. Nih, lu kalau mau masuk ke dalam, lawan dulu di kampung ini Jawa ini. Bang, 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 kalau ini bisa. Emang sengaja itu. Bang, lu belum tahu kalau merah lu pergi ke arah sana. Kalau lu belum tahu yang namanya Jawa, ini gua buka sedikit rumahnya. Nah, itu jawabannya paling susah. Bang, kalau ini Jawa itu cuma sedikit bunyi. Anaknya. Kanan kanan maju nah. Kanan takut. Kanan. Kanan maju. Benar ya, jalur belum aja. DJP 25. Bikin malu aja lu. Bang, kalau yang tanaman tanaman padi, badan gede harus campur dulu. Kalau aku sekali, kalau misalkan pukul. Nah, ayo lagi. Gimana, Len? Lu ngapain tadi? Yang gue. Lu sedikit kayak orang butuh kita gini. Kurang ajar ini orang. Ini hari ini kita untuk benderanya jangan kekerasan. Iya. Bahasa Inggris kan apa? Pipis. Bahasa Inggris kan? Pipis. Oke, ini Bukan duit kan? Bukan kan? Jadi Pak Idam, Pak Idam. Maju kamu. Apaan sih lu? Emang harus apa ya? Tumis. Kalau gue nih ngasih pertanyaan sama lu nih, kalau bentar nih, bahasa Indonesia ikan mas apa? Udah tumis. Bener juga lu. Iya lah gua. Kalau ikan sapu-sapu, Apaan gua tuh? Princess. Udah nih, gue masih bisa pertanyaan. Gue punya tebak-tebakan begini. Ada tiga jejak di tembok. Satu cuma bisa satu sisa berapa? Dua lah. Makanya dengerin dulu. Tiga jejak, nempel tembok. Mati tuh jadi satu, sisa berapa jejak? Kedua. Mati semua. Lewat atas lah. Makan ular. Ke bawah. Makan buaya. Terus mana? Bapak lu punya utang nggak? Punya. Dikirain itu bapak lu nggak bisa bunyi. Ya. Muka lu aja kayak jengkol ini panas. Apa perbedaan aku sama gua? Aku lu tuh kasar. Salah. Aku Indonesia sekali. Salah. Apa dia salah lagi? Yang bener tangan. Aku anak ayah ibu. Kalau gua, Emang gua iya. gua bikin muka gua bikin monyet. Yang ada monyet di diri gua. Sama aja lu mah. Kelamaan lu. Ini tuh pada jam saja. Langsung ayo. Terus main. Main. Emang gitu ya. Nah, masuk. Gitu. Ada lagi orang sama dia. Sama bisa. Kalau tadi bisa. Ambil, Bang. Caranya kalau di dalam itu pakai benang, sisa udah kagak ada yang sama benang. Bang, ini diskusi, orangnya sama lagi, orangnya sama lagi, kita langsung lagi. Mas, hati-hati. Sakit ini mah. Kalau aku sekolah. Ini. Oh, ini Kalau lain. Hei, pelan-pelan. Ya, siap. Jualan lagi makan dulu. Udah banget soalnya. Gua jual lagi. Nah, Mana? kanan. Ini dari ini Semangat. Dia ngomong baju tuh kayak lu, basa basi. Langsung lah. Kepala sekolahnya mana, Pak? Kepala sekolahnya mana? Ini kemarin ngomongin banyak fisika. Kalau gua ini, Belum pakai dulu nih. Kalau gua ini. Ya udah nih, jangan perasaan kita. Gua tanya lagi sama lu. Tujuan saudara sih apa nih? Apa jalan gua bangunan? Jadi lu mau ngomong di dalam bangunan? Iya. Bangunan tak duduki. Duduk di lantai. Makanya kayak gini. Aku di bahasa Jawa. Emang itu bahasa Jawa? Iya. Emang itu lagi bahasa mana? Bahasa Betawi lah. Ini bahasa Sunda. Ya. Mau gimana lagi? Boleh ayo. Apa ini kalau masuk? Ini gua sombong. Oh, Jawa lu tidak itu. Mana ada? Apa sih mana? Nah, kamu jangan pucat gitu, nah. Jorok sendirian. Ini di balik sono, begini di rumah. Udah ngomong aja yuk. Gua Masih mau makan, masih dipikirin. Ayo aja. Siap, Nan. Habis itu udah makan tadi yang udah makan di bawah ini. Kompak, Nan. Lo udah pasang gua maju. Ya udah, ini kita maju dah. Ini. Lompat, Nan. Lompat, lompat. Dah, maju dah, maju lu. Maju, Nan. Ayo. Kemarin nggak latihan, ya sakit kemarin. Jadi caranya udah gue udah berkonsentrasi, gue mau langsung berkelahi, ini siapa yang menang? Hati-hati. lagi. Kalau lu balik ya. Kalau lu gimana? Kalau gua menang. Kalau gua menang, balik juga. Kagak lah. Emang lu di sekolah dulu gak bakal balik? Jangan takut. Oh, takut. Kalau lanjut. Nah, cuma. Ayo, ayo lagi. Ayo. Kami. Biarin, biarin, biarin. Bawahnya belum apa-apa dah, pingsan. Lari mana? Ya. Udah kasih jalan. Lu pakai santai kan ini? Coba keluar yuk. Kagak yang belum. Join lah. Tadi gua nggak ada, tadi gua nggak ada. Oh. Enggak, orang mati. Kalau mati harus dimandiin dulu kan. Cara pertama kalau itu, kalau turutin, cara kedua, Apa aja dulu? udah masuk. Ya. Apa jadi? Wali kelasnya tuh, di buaya. Nyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para wakil kepala sekolah, yang saya hormati para guru karyawan, para orang tua, dan anak-anak yang Bapak cintai. Hari ini kita menggelar karya proyek kelima, proyek keempat, P5 ya. Temanya adalah kearifan lokal. Jadi kita mencoba menyelami menjadi bagian dari budaya dan kehidupan Betawi. Dan tadi Bapak keliling bagus, ya ini bagus. Jadi karena kita tinggal di Jakarta, maka kita cinta dengan budaya Betawi. Karena kita orang Jakarta, ya anak-anak ya. Nah, dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, kegiatan selebrasi P5 secara resmi saya nyatakan dibuka. Ondel-ondel naik Monas. Ini. Oke, aku tampil aja ya. Makasih udah nonton video Jidal AM Betawi.